Nyo dalam lomba silek di Agam, di Bukittinggi, itu nyo tingkat Sumbar dapek juara dua, tingkat Sumbar perak dapek. Juara satu urang lain. Nan kaduo dapek dek perunggu, nyo juara tigo Sumbar. Mako itu medali perak ciek, medali perunggu ciek nan di rumah duo tu. Ko gambar yo. Ko gambar yo, medali tu. Ko gambar medali nan nyo dapek dek Nia. Iko nan perak putiah ko, nan kuniang-kuniang tangguang ko bantuak, namonyo ko kuniang-kuniang senek-senek ko perunggu ko mah. Perunggu ko nomor tigo ko. Ko dapek di ma ko? Oh, itu pencak silat di Agam tu. Di Agam. Tingkat Sumbar mah. Kalau sabuk e putiah, biru, putiah, biru, kuniang, coklat. Putiah, biru, kuniang, coklat tu tingkatan sabuk e, karano nyo baprestasi jo. Sahinggo nyo lah naiak tingkat, naiak tingkat, naiak tingkat jo. Kalau sasudah coklat ko itam lah ko, tu lah jadi guru bana tu. Patang ko jadi guru bantuan lo. Sahinggo nyo bisa diterjunkan ke SMP-SMP untuk maaja anak untuk silek. Oh, kalau inyo lah pintar. Lah pakai pisau tajam memang. Silek lah pakai pisau tajam. Kalau nan dikiro, pisau nan nyo praktek tu lah panjang 40 senti tu. Untuk sangkur tu, eh. Oh, gerakannyo lah pintar. Lah pintar gerakannyo. Oh, bayo, namonyo tu jurus-jurusnyo tu lah bayo tu. Lah bantuak padusi, ndak bantuak laki, lah bantuak padusi. Ndak bantuak padusi, lah bantuak laki. Oh, bayo gerakannyo. Dia memang mahir tu silek. Wajar inyo dapek juara. Memang inyo lah pintar. Kalau kecek Yuka, kalau untuk silek tu, pagi-pagi tu lah nyo persiapkan sagalo sasuatu tu untuk pai batandiang tu. Tapi kalau untuk pai sekolah, ndak sarupo itu nah giat e doh. Kalau untuk pai basilek, oh, dalam saliro e bana tu. Kapatang, dari patang tu lah basiapkan diri, ni ka dibawa, ka dibawa. Tapi kalau untuk sekolah, ndak seperti giat pai ka silek ko dah, itu perangai e. Iyo begitu, apo bananyo, iyo sabana paratian bananyo jo urusan silek ko. Itu. Jadi kini ka malangkah sabuk itam lah ko. Tu mah inyo lah, lah bunuah di paja ko. Itu mako urang ndak picayo baso si Indah sorang tu. Urang mampakiroan ko ado agak baduo, agak batigo. Sabab inyo pandai silek. Logika model itu. Tapi hebat lah Mike Tyson, baa ko jangkang aja mah. Ko Nia cuma urang padusi lah namonyo, barasa ka hebat, eh. Tantu ka KO juo nyo. Nyo tulang padusi, tulang kaki beda.